Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nyiam aub sawv daws nawb, hnub no kuv yuav los yees tus txiv aub phaj rau peb saib na. Tus no yog leej twg muab txog nqi ces tus tswv yuav tso na. Tus no nws ib leeg xwb los nws yeej caum nws na. Tus no yog ib tug aub caum ib leeg, caum diaj tus no. Tiam sis mas tus aub no nws xaiv tswv heev na, tus aub no mas nws xaiv tswv heev. Aub yees me, caum zoo tas zog na tus no na. Tus no ces hais txog taug ntxhiab txias ces taug zoo tiag tiag na. Tab sis tus no mas ncaj tias yog ib tug aub uas tom ntxhiab txias na tsoom phooj ywg na. Yog nej tsis nyiam cov aub tom ntxhiab txias ces nej tsis noog los tau. Yog nej cov uas nyiam cov aub tom ntxhiab txias ces tus no ntag na tsoom phooj ywg na. Tus no ces tso plhuav ces tom kiag ntawm ko taw mus li ntag na. Tus twg tom tuab zog tuab zog, tus twg tom heev ces thaum ntawd ces tsa na. Tus twg quaj ib suab ib suab nrog ces thaum ntawd tsa na tus no. Tus twg kauv phab maum na. Tus no yog ib tug aub sam xwb tab sis mas caum heev tas tas na. Txiv mis loj heev na, tus aub txiv mis loj heev. Txiv mis loj npaum qhov peb pom no na. Rau tes rau taw zoo li no. Tus no tsis tshua mus caum lawm, caij ntuj qhua lawm, rau tes rau taw ib nyuag ntev zog. Tab sis tus twg no mas tus twg yaig tas lawm cov phooj ywg na. Tus twg ces yaig tag pom nqaij liab li no na. Zoo li qhov peb pom xwb na, tus no yog ib tug aub xoob xoob nyob hauv vaj hauv tsev ces nkees nkees xwb tab sis mas nkag kiag hav zoov mas yog ib tug aub nquag heev thiab. Tus no caum liam tsis tsawv na, tus no caum lawm ces yog ib tav su ib tav su na cov phooj ywg na. Tus no yog tus aub txiv mis loj thiab uas yog tus aub me, tsis yog tus aub loj na. Aub me kwv tw kauv sab lauj zoo nkauj mam mam na tus aub na. Tus aub no yog ib tug aub mam na. Tus no yog tus uas me me nej pheej nug nug nyob tom uas yawg laus Ntxawg tshooj YouTube na, Ntxawg Yaj tshooj YouTube. Tus no yog tus caum ib tug maum npua uas tseem muaj muaj mis lawv muab tua laib nws tom tom ntawd na, tus nej nug ntawd. Tus no yog ib tug aub tseem ntxhiab txias zoo heev na, taug ntxhiab txias zoo heev thiab na tus no na. Taug lawm ces taug tsuas kuj kom tsa tau na. Tawm li nag hmo xwb ces tag kis no mus txog ces tso plhuav ces nws yeej taug tom ib suab sib nrhav sib nrhav lawm na tus no na. Rog khiav mas. Tus no twb mag twm npua muab xa ntuag plab ib zaug tav ib zaug tus no, tus no lawv ntxiv ob zaug na tus dub me na. Tus no ces ntxiv ob zaug lawm na. Ib teg phab tav ib teg plab heev tawm tawm na. Ntxiv ib zaug lawm tab sis niaj hnub nim no ces caum tus no no na, tus no ces yog vim tias tus no taug ntxhiab txias zoo heev na. Leej twg muab txog nqi no los noog tau na tsoom phooj ywg na. Ua hais yeej tsis tau xav tso li tab sis yog txog nqi lawm ces yeej tso tau ib yam nkaus. Yeej me, yeej me. Tus no yog ib tug aub uas tsis tshua zoo nkauj heev. Nplog hauv kuv tsis yog thwb loj loj thiab, yog thwb nrab xwb, thwb uas muaj plaub muaj npog. Ib teg qhov no na, npua teb ntaus ib teg raug qhov no na, ib teg qhov no na tsoom phooj ywg, twm npua rau taus na qhov no, xa teb qhov no ntuag tas zoo na. Ib teg yog hauv qab plab no, mas ib teg hauv qab plab no hnyuv tawm tawm tsoom phooj ywg, haib tiag tiag tus no. Yog ib tug aub sam xwb tab sis mas tawv tas siab nrho thiab lawm. Thaum no xav hais tias tej qab plab no thiab na. Yog sab tod los yog sab no? Kaum sab tod. Mas ob teg hnyav hnyav kawg nkaus li na. Kuj yog qhov no, qhov tom no na. Ib teg no, teg tom no. Muab tua laib thiab na. Mas ob teg sab kawg tua laib lawm. Ho uas xav tias tais lawm no tab sis lwm zaus coj mus heev npaum qub lawm tus no. Tus aub no ces yeej tsis muaj hnub tais npua no tus aub na. Muab tso tus loj. Tham hauv nqi ces tso na cov no na. Cov no ces yog cov zoo xwb na tsoom phooj ywg na. Cov aub zoo xwb. Tus no yog ib tug aub mam na. Tus no mas ho nyiam npua tshaj nyiam kauv, kauv ces caum li 1 xuab moos tawm xwb. Yog muaj khub los kuj caum li 2 xuab moos 3 xuab moos thiab. Npua ces ib tav su ntawd lawm tsoom phooj ywg lawm. Nyiam npua tshaj plaws na, tus no toog thiab npua zoo tiag tiag na. Tus loj heev na. Pob qwb dav heev tus no. Pob qwb dav fo ho pob ntseg tuab npawv na, pob ntseg tuab heev tus aub na. Pob qwb dav fo, nplaig dub me me na, dub me lub ntsis. Pob ntseg tuab heev, pob qwb dav fo ho tus txha qwb no siab rawv na. Ho ntug ntug tso, tus aub ntug ntug tso, aub ntug ntug tso na tsoom phooj ywg na. Qhov tso nrab nrhab na. Ua me loj kawg, txiv me loj kawg tus no. Los puas zoo li no xwb, tab sis tawv tas zog lawm tsoom phooj ywg na. Cov uas ntaus uas raug plaub thiab to me me ces ntau na, cov hnyav hnyav kiag ces ob zaug na, cov npua hnyav hnyav. Tus npua rau tau xya tau xa ob zaug na. Xav tias tais no tab sis lwm zaus ces yeej tsis tais, yeej heev npaum qub tus no. No yog ib tug aub tsuam na tsoom phooj ywg, npua ntaus tsis paub mob na tus aub, tsis paub ntshai na. No yog cov aub no yog cov uas tau noj ntau ntau kaus yaig tas li lawv hais. Es nws paub paub hav khawv na, tiv lawm ces nws yeej tiv kom yus tuaj txog na. No tsis tshua zoo nkauj thiab, tsis tshua loj heev thiab tab sis laib lub uas caum liam thiab toog txiab txias zoo thiab. Laib lub toog txiab txias thiab caum liam thiab laib lub tawv na tus no, laib lub thaiv tawv. No xwb na tsoom phooj ywg na. Aub dab tuag tsis zoo nkauj li tab sis mas yuav lub caum thiab lub uas tawv xwb na, lub tiv tawv xwb. No xwb na, no mas xiam qhov lawv muab sam na. Cov no leej twg nyiam los nug tau na tsoom phooj ywg na, tham hauv nqi tso tag nrho na. Tawm caij ntuj qhua thiab tsis tshua mus caum lawm. Tau loj heev no. Ntug tso tau loj pob lwb tus no. Ntsia tom no ne, ntsia puag tom nkaus xwb tsis ntsia kuv li.